Kommune Kujallermi aningaasaqarneq pitsaanngilaq. Taamaammallu kommunimi atorfinitsitsinerit atorfiit inatsisitigut piumasaqaatigineqartut minillugit unitsinneqarallarput. Soorunami ajuusaarnarpoq tassani killinnerput. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Tallimanngorneruvoq septembarip arfernat, Qanorooq, isiginnaarluarisi. Maannalu nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaarutilimmut saassaagut. Siunissami aningaasanik akiliileraangatta Arnarulunnguup assinganik assitalinnik akiliisinnaanngussaagut. Arnarulunnguaq Issittumi ilisimasassarsiortut Thule-ekspeditionit tallimassaanik 1921-miit 1924-mut angalaneranni aniguinissaannut pingaaruteqarluinnartumik inissisimanera nersorniarlugu Danmarkip aningaasaanni atulersussani assiliartaassaaq. Danmarkip Kalaallit Nunaatalu aningaasaatissaasa saqqai suussanersut Nationalbankenip ullaap tungaa saqqummiuppai. Aningaasani nutaani saqqaaniittussat tassaapput H.C. Andersen, Tycho Brahe, Inge Lehmann Arnarulunnguarlu. Aningaasat pappiliaasut sisamaassapput, tassaassallutillu 50 koruunit, 100 koruunit, 200 koruunit aamma 500 koruunit. Aningaasat nutaat 2028-mi 2029-milu atorneqalissapput. Kommune Kujallermi atorfinitsitsinerit atorfiit inatsisitigut piumasaqaatigineqartut minillugit unitsinneqarallarput. Pisiniarnerit inatsisitigut piumasaqaatigineqartunut attuumassuteqanngitsut aamma unitsinneqarallarput. Kommune Kujallermi upernaaq aningaasatigut ingerlatsinermi sukaterisoqareeraluartoq sukaterisoqaqqippoq. Tassunga killittoqarnera Kommune Kujallermi borgmesterip ajuusaarnarnerarpaa. Soorunami ajuusaarnarpoq tassani killinnerput. Kommune Kujallermi aningaasatigut ingerlatsinermi sukaterisoqaqqinneratigut atorfinitsitsisinnaajunnaarallarnermi ilinniartitsisutut meeqqerivimmi sulisutut utoqqaallu angerlarsimaffiani sulisutut atorfiit inatsisitigut piumasaqaataammata taakkua eqqorneqanngillat. Atorfinitsitsisinnaanerilli allat tamarmik unitsinneqarallarput. Suusinnaapput allat taakku avataaniit. Allat suugaluartulluunniit. Atorfinitsitsinerit unitsikkallarneqarnerisa saniatigut pisariaqavissunik pisiniarsinnaanerit minillugit aamma unitsinneqarput. Niuerniartarnermut tunngatillugu tassa uku soorlu assersuutigalugu issiavissinniarnerit, skærmissinniarnerit tamakku unipput. Kommune Kujalleq Namminersorlutik Oqartussanut 40 millionit koruuninik akileraarutinik aanik akiliisimanngitsoq upernaaq maajimi paasineqarmalli kommunip aningaasaqarnera pitsaanngilaq. Taamani kommuni akiliutigeriaannagassanik aningaaserivimmut attartukkaminik 25 millionit koruuniniit 100 millionit koruuninut qaffaanissaminik qinnuteqarpoq. Tamatuma kingorna sukaterinerit siulliit ingerlanneqareeraluarput. Upernaaq sukatereqqinnerugaluarput, suli sukatereqqinnerusariaqarluta paasisimavarput. Taamaammat massakkut iliuuseqarpugut. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup iluani allanilu aningaasanik qanoq amerlatigisunik atuivallaartoqarsimanersoq borgmesteri aperineqarami ima akivoq. Tassa 20 million sinneqarput, erseqqiffaaritsumik oqaatigisinnaanngilagut massakkut kisianni 20 million sinneqarput. Tassa taakku amigaataasut. Tassa atuivallaarnermut killiffigineqaratarsinnaasut. Kommune Kujallermi atorfiit inatsisitigut piumasaqaatigineqartut minillugit ukiup naanissaata tungaanut atorfinitsitsequsiunnaartoqarnera ukiortaamiit atorunnaarsinneqassanersoq Stine Egede aperineqarami ima akivoq. Sakkukilleqqissapput kisianni 21-milu sukannersumik ingerlatsilerput ingerlateqqiinnassagutta ilimagivara. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Demokraatinik suleqateqaraluarput. Aningaasatigullu aqutsineq tatiginagu Demokraatit suleqataanerminniit aasaq tunuarput. Eqimi takornarianut sullissisut World of Greenlandip illuaraqarfiani maani, tassa Ilulissat avannaata tungaani, nappartat qulit dieselimik imaqartut iigartartumi eqip eqqaaniittut malinnit ataasinngormat nusunneqarsimanissaat ilimagineqarpoq. Taama Air Greenland tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Nappartat marluk nassaarineqarsimapput sinneri suli nassaarineqaratik. Nappartat puttasut aporneqarnerini ajutoornermik kinguneqarsinnaammat sumiiffimmi imaatigut angallattut mianersoqquneqarput. Maniitsumi Efterskole maajimi misilitsiffiup nalaani atuartut ineqarfiat oqummik eqqugaaqqammat atuartut affaasa missaat atuarunnaarnissamik eqqarsaateqanngikkunik aalajangereersimasut ilanngutassiaraarput. Ukioq mannalu atualertut amerlassusaat appartariaqalersimavaat. Nalinginnaasumik. Maniitsumi Efterskolemiippugut. Tamaani ilinniartitsisup Jens Gustav Levisenip atuarfiup ilua takutippaa. Marluinnaruutta lokale siulleq. Lokale 3. Ukua iikkat siaartarpagut taamaalilluni lokalit marluk atorsinnaallutigit maani. Tassa ukioq manna 24, 25 atuartut katillugit massakkut 39 aallartipput. Ukiut siuliini atuartut 60-70 tungaanut inissaqartarsimagaluarput. Efterskolemi atualerlaat ilagaat Aasianneersoq 15-inik ukiulik Aalut. Piniartoq, piniarnermullu silamiinnermut. Soorunami. Nuannerunartikkiga piniarneq taavalu pissanganartigisallu misilinnikuunnginnakku. Ineqqat alakkassavagut aat. Efterskolep atuartuutiminut najugaqarfigititaa oqummik eqqugaavoq. Silaannaluppoq oqummik pigunavippoq. Kisianni tassa taakkua ingammik fjerde saalikkut, tredje saalikkut allallu suli ingasannerugamik. Maniitsumi Efterskolep atuartunut najugaqarfiutaat ima oqummik ajorsaqqatigaaq allaat misissorneqareerluni paasineqarmat ingerlaannaq qimanneqassasoq piumasaqaneqarnikuulluni. Maannalu najugaqarfiup qanoq pineqarnissaanut tunngatillugu misissuisoqaleruttorpoq. Tassa aalajangerniagassaagami qanoq suliaritissanersoq imaluunniit isatissanersoq tamaat imaluunniit nutaarluinnarmi immaqa pisaartoqassanersoq. Nutarterisoqassagaluarpoq isateriarlugu nutaamik sanasoqassagaluarpoq ukiut marluk pingasut iluanni suliarineqassasoq. Aamma nutaarluinnarmik sanasoqassaguni aamma ukiut marluk pingasut sisamat tungaanulluunniit immaqa sanaartortoqassaaq. Majoriarmiut kollegiat ataa atorpaat. Taava oqulaat tamaat. Taamaasinerani Majoriap atuartunut angerlarsimaffiutaat atorallarlugu aallartippaat. Efterskolep eqqaaniittoq kollegiat atorsinnaajunnaaqaarput. Taamaammat qujanartumik siulersuisuni siulittaasup peqatigalugu ilinniartitaanermut aqutsisoqarnermut saaffiginnissutiginikuuarput Majoriaq saaffigalugu, Majoriap kollegiani tamakkiisumik atorsimanngimmagu, efterskolerfiusinnaanersoq. Uaniittut allaanerulaarpoq immaqa. Ila siniffiit ataasiuttarissat taamatut siniffeqartariaqarput. Ineqqat marluuttarissat. Massakkut avataaneersut, illoqarfiup avataaneersut 33 maani najugaqarput. Angisusaa assigiinngisitaarami. Uaniittut atuartut marluupput. Immaqa iluatsitsinerulaartut ilaat tamaaniipput. Efterskolimut attuumassutilinni najugaqarfiit kisimiinngilaq oqoqartuni. Atuarfittaani init marluk oqummik nassaarfigitissimasut parnaaqqajuaannarput. Maanna ingerlagutta. Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara lokal 1. Atuartitsinissamut atorsinnaajunnaarput oquttortaqarnera pissutaalluni. Ammalaarluguluunniit malunnarpoq. Silaannaa peqqinnanngitsoq. Atuarfimmiittut init marluk suliarineqarlutik aallartittussaapput. Ippassaaninnguaq sianerfigitippunga sanasussarsimasut. Aasarli suliarimmittussarsiunneqaraluaramik neqeroortoqanngimmat sanasunik sivitsoqqallu aatsaat ullut kingulliit pissarsiarineqarpaluppoq. Tangaajuannaarsunik sanajartortuassaaq. Nunatsinni inuit innarluutillit inuiaqatigiinni ulluinnarni nammineernissaannut aporfippassuaqarpoq. Tamanna sapaatit akunneqartinneqarneranni 41-mi ukkatarineqassaaq. Inunnik innarluutilinnik sullisseriaatsip nalilersorneqarnerata tusagassiorfinni nalunaarusiani ataatsimiititaliani politikkerillu akornanni sammineqangaatsiarnera Naalakkersuisunit ukkatarineqarnerulerneranik kinguneqarpoq. Innarluuteqarluni inuuneqarnerup arlalippassuartigut inuk piginnaasakinnerulersimasoq ulluinnarni nalinginnaasumik suliassanut naammassinninnissamut sapersinnaasarpoq ajornakusoortitsilluniluunniit. Innarluutillit ulluinnarminni pitsaasumik atugaqaqqullugit nammineersinnaanerunissaat sapaatip akunnerani tassani ukkatarineqassasoq Naalakkersuisut allapput. Inuit piginnaanikinnerulersimasut timikkut ersinngitsutigullu ulluinnarminni aporfeqartarput. Taamaammallu inuiaqatigiittut innuttaasunut tamanut ilanngutsitsinerusutut suli ineriartuaarnissarput pingaaruteqarpoq. Innarluutillit sapaatip akunnera 41 oktoberip arfineq-aappaanniit 13-ianut pissaaq. Nunatsinni timersortartut pikkorivissortut piukkunnaatillillu ingerlaavartumik ineriartorteqqinnissaannut Elite Sport Greenlandip tapiissutinik isumaqatigiissuteqaqqinneratigut qulakkeerneqaqqippoq. Suli ineriartorterusaarpagut. Tusassip ukiuni tulliuttuni marlunnut Elite Sport Greenlandimut aningaasaleeqqinnermigut nunatsinni timersornikkut pikkorivissortut piukkunnaatillillu ineriartornissaat isumaqatigiissusiornermikkut qulakkeerpaat. Kalaallit Nunaanni timersortartut pikkorinnerpaat tassaapput timersortartut timersuutiminni angusaqarluarnikut sulilu angusaqarusuttut. Piukkunnaatillillu timersuutiminni pikkorinnerpaanut ilaapput pikkorivissortunngornissaq anguniarlugu timersuutiminnik aallussinissaanut pisariaqartitaannut taperserneqartussat. Aningaasat tapiissutigineqartut suliatsinnut tassa piukkunnaatilinnik kiisalu aamma pikkorivissortunik sullitaqarnerput, kattuffinillu sullitaqarnerput ikorfartussua. Taamaasilluni aamma periusissiap naajartuarnera 2025 tungaanut periusissiarput ingerlagami. Taanna naajartuarnerani pisussaqartitsinerit kiisalu aamma suliassagut taakkua ikorfartortussaassuai aamma qulakkeerinneqataallutillu taamatut piukkunnaatilinnik pikkorivissortunillu sullitatsinnut ineriartuutissanik taakkua ikorfartuutaassapput aningaasat tapiissutigineqartut. Tusassi Grønlandsbankenilu ukiut qulit sinnerlugit Elite Sport Greenlandimut aningaasatigut tapersersuisuupput. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naavagut, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.